Mersin Üniversitesi Spor Kulübü ve Hava Sporları Topluluğu, Mersin Model Uçak Grubu ve Toroslar Belediyesi işbirliğiyle düzenlenen 7. Bölgesel Radyo Kontrollü Model Uçak gösterisi Korukent Mahallesi'ndeki model uçak pistinde yapıldı. Birbirinden farklı model uçak ve helikopterler havada süzülüp izleyenlere keyifli anlar yaşattı. İşte görüyorsunuz, adeta bir uçurtma gibi, gökyüzünde şu anda minik kuş. Çok deneyimli bir pilot. Toroslar Belediye Başkanı Hamit Tuna, etkinlik hakkında bilgi vererek havacılık sektörünün gelişimine dikkat çekti. Toroslar Belediyesi olarak ekstrem spor branşlarından bir tanesi olan model uçak, radyo kontrolü. Evet, az önce araya girdi. Teşekkür edemedik sevgili Burçin'e. Burçin'e çok teşekkür ediyoruz uçuşu için. Şuradan geriye doğru gider miyiz lütfen? Şu şeridin hizasına. Göklerin hakim olmak genç kanatlar, ve hakikaten bir yardımcı olalım havacılık sektöründe gençlerimizin ufuklarını açmak, bu anlamda onlara yol gösterme anlamında çok özellikle bir proje bu yapılan Burçin'im çok teşekkür ederim. Türkiye genelinde, Türkiye'nin her tarafından gelen insanlara katılımıyla amatör model uçakçılar kendi yaptıkları uçaklarını burada uçuruyorlar ve müthiş bir değer katıyorlar. Daha sonra konuşma yapan Mersin Model Uçak Grubu Sözcüsü Talip Cengiz, böyle bir etkinliği düzenlediklerinden dolayı Toroslar Belediyesi'ne teşekkür etti. 7. Mersin Model Uçak Şenliği'ni gerçekleştiriyoruz şu anda. Gayet keyifli geçiyor. Gerçekten müthiş destekleri olan Toroslar Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Onun dışında Mersin Üniversitesi Havacılık Topluluğu ve Türk Hava Kurumu, MERMUK, Mersin Model Uçak Grubu eşliğiyle bize harika işler yaptılar. Çok teşekkür ediyoruz hepsine. Bu etkinliğin gençleri havacılığa özendirmek için yapıldığını vurgulayan Cengiz, böyle etkinliklerin devamlı yapılmasının gerektiğini sözlerine ekledi. Gördüğünüz gibi müthiş eğlenceli, gençleri havacılığa sevdalandırmak, onların damağında tat bırakmak tek gayemiz. Bu anlamda Sayın Hamit Tuna sonuna kadar arkamızdaydı. 7.'sini gerçekleştiriyoruz şu anda. Uçuşlar gayet keyifli. Zaman zaman ufak sorunlar yaşamıyor değiliz. Elbette ki sıkıntılar oluyor ama önemli olan bizim için her zaman güvenli sıkıntı yaşamak. Eğer cana ve mala zarar gelmiyorsa uçağı biz nasıl olsa atölyede bir şekilde tekrar eski haline getiriyoruz. Gayet güzel bir şenlik. 8.'sinde görüşmek üzere. Adana, Hatay ve Mersin'den çok sayıda model uçak tutkununun katıldığı şenlikte uçaklar birbirinden renkli görüntülere sahne oldu. Silent in your head.